Wel, ni wedi cyrraedd lawr yn y ring y gwartheg Charolais. Gwartheg sy'n tarfu o Ffrainc a mae un o'r bobl ddoth ar ei cyntaf draw yn y ring fyna, oes e? Ydy, mae Ben Harman a'i dad, bobl cyntaf ddoth a gwartheg gwynion fewn i'r gwlad nôl yn 1960s. Do fe. A gison lwyddiant. Gison nhw lwyddiant mawr. Mae'r teulu Harman wedi bod yn y bryd yn hir iawn y beneddiw. Ac wan mae eisiau nhw allan i Ffrainc, fel eisiau ni, cofio ni'n neud sioe o Ffrainc, ac oedd hynny'n, oedd nhw wahanol gwartheg i beth ni'n gweld y wlad yma, y bethau mawr. O, maen nhw wedi cyfuno, maen nhw wedi gwella gwartheg, maen nhw'n symud y dda wan yn dyn nhw, maen nhw'n gwartheg, wel, dim mor, tybod, lles criw ffordd ei gilydd, yna ge? Mae, fel ydych chi'n gweld, yr heffrod yma wan, dydy'r asgwrn a'r oedd yna asgwrn ofnadwy ac yn nhw'n anodd i loio mynd nôl yn yr adegion a mae bobl wedi dewis yn galed yn erbyn lloio drwg a mae hynny wedi gwella a mae hyd yn oed wedi dangos yn y gwartheg fan hyn, da ni'n dangos heddiw. Dych chi'n gweld nhw, maen nhw wedi newid lot dros y blynyddoedd ynddo. Ac os neb yn bita asgwrn ac oes, ond wythos ti fe, maen nhw'n well gwartheg o'r herwydd, maen nhw'n symud yn well yn dyn nhw. Maen nhw'n lan, reit lan i'r hemfrisgets mawr tewn ar fy mwyl. O ie, a chi heffer aruthrol o dda. Oedd i fyny yn sioe yn Yorkshire wrth yswetha gen i'n sefyll tu ôl i heffer Charlie Borden. Mae hon o deulu Corbett fyny yn Felindre. Ochr Neighton, teulu maen nhw'n dangos. Charlie Borden, Pencampwri e ffain o? Do, efo heffar. So'r heffar na'n ennill hi. Dydy heffar Charlie ddim yma heddiw gweithio ar modd. Yma chi dipyn o heffar hon. Dangos i hun. Pwy ti'n deud i'r beirniad fan hyn? O Ben Harman di'r beirniad, na fo wan, ydy Ben. Fo a'i dad oedd y bobl cyntaf o gwarthag fyw. Gwr welodd o ifanc, mae'n dweud swyd yma? Chwp pen tlws ar effar. Wel, am heffar. A ti'n bod pan weli di dim gormod o hen le ti blaen, mae'n help garw i'r llwyan, dydy? O, di. A ti'n bod, neud i arian o unrhyw lo, ond neud i'n arian o lo marw na ni? Dim o gwbl. A wedi gorffen dwrno mae'n gael ei enni, dydy? Di. Chwch yr heffar mae'n symud i'r ogan fach ifanc fa. Mae hi dim ond yn coleg ac yn dod adre o coleg ac yn dod adre mae'r ha ac yn helpu dad e mam ddangos y gwartheg yma. A stori yn dod â dŵr i lyged hyn ydy, chwarae deg. A neis gweld y bobl i fi, mae dyn nhw'n cael digon o glod, dyn ni gael yn cael rompad weithiau, dyn ni. Ond wyddys ti be, teulu tlawd yw teulu sydd ddim plant i gadw job i fynd ynddo. Ie. Dyma chi Aled Shenton, teulu Arrow Williams o Bermo. Mae Aled ar rhedeg fiches fach o'r 10 o fichod ac yn dangos, mae gennym fo tair heffar mae gyd yn y sioe. A heffar gri ofnadwy gan fo. A rai ti roi do'r Charolais yma. Mae e ryw fryd, a mae e ryw fryd, mae'r dealers mae gyd, os wedi gedi bwns o wartheg stor Charolais, mae pawb isio nhw. Mae hynny wir sydau. A pawb isio nhw. Ydy, mae hon fel y cantores Maggie May. Mae hon y country western singer hon, y ddeffar yma. Ie. Maggie May. Beth yw ono sy'n coginio wei mo hwnnw, neu en dros i eti mo hwnnw. Just yr un enw, rhywbeth. Beth May yw hwnnw. Tiw. Na, mae'n wartheg hyfryd fan hyn. A tywod, cael 5 mewn dosbarth fel hyn, a pethau fel maen nhw heddi, rheolau, prisiau bwyd, a tywyd wedi bod yn sych iawn o lot o'r siroedd ma'n dydi. Mae'n bleser gweld y gwartheg ma'n di. A dydy cyfrif gwartheg Charolais ddim yn uchel iawn mae lenio, mae cyfrif gwartheg yn gyffredinol yn llai yma. Mae hynny'n drist i ddigwydd onest, ond... Wel, na un ydy'n glywed bod llafur yn bring yn y wlad i weithio yn de. A mae gwaith o trein. Mae llafur yn ofnadwy o bring, dau. Lle bynnag ywch chi? De. A dewch chi'n ôl y Tony Merw chydig, fydden ni chydig bach fwy ar eich cyfer chi ar ornest yn ei hanterth wedyn. Mae Arfon Owen a fi wedi mwynhau y berniadur dosbarth yma o heffrod. Heffrod cyfrod un o Arfon? Ia, mae nhw...
mewn llo, neu ar fin mewn i llo. Y teulu Corbett wedi mynd â hi fo'r heffer gyntaf yma. Aled wedi cael un ail le, ac Bob Bryn Ffanig yn drydydd. Mae'r hen Bob o'r teg, mae'n dod bob blwyddyn yn gyson ac yn... Gyson. Dipyn o heffar fan hyn. A sa'n ni'n gweud bod Bob Bryn Ffanigol, falle fydde dim lot yn nabod o. Ond sa'n ni'n gweud bod e frawd yn gyfraith i'r trefod Edwards, sydd pob diolch yn nabod o. A hynny wir. Ardderchog o gledd o gystyliaeth yna. Ie. A fel o ti'n gweud yn gynharach yn dysylwi beth, mae'n braf gael y merched ar bechgyn ifanc yma. Y cedion ar arwynau. O, yn hollol dau. Ond, be dda, Heifer smart ar hyn. Fydd hon yn mynd ymlaen am y pencampwriaeth. Fydd hon yn gri iawn i ennill y pencampwriaeth. A pan bydd gen ti Charolais dda, mae'n dangos i hynna'n ydy. Dangos i hyn ebyg chi gorau trio gri galed. Dyna William Caberllan yn sôn ar y clistiau bob o'r Wedi ma fe roi rhywbeth i ar nifer o weithio. Ie, dwi'n cofio Wyneb Caberllan dod ata i'n trallwm ambell waith a roi tips i mi. Ac yn deud rhyw bethau bach. O'n i'n neud o chwith, ti eisiau neud o fel un, ac oedd o bob amser yn iawn. Ie. Tarwn can bihafio, gyda deud, just gwyliwch beth chi'n neud, a niwch o fel un, fydd y fanol de. Wel ar, wel diolch i ti Afon, ar weld i ti. Ac mi...